Microsoft Excel Básico Intermedio 2010, sesión 10. Funciones de base de datos. El objetivo inicial será utilizar funciones de base de datos en Excel 2010 y lo que veremos serán las funciones de dicha base de datos. Funciones de base de datos. BD contar. Cuenta el número de celdas que contiene números en la base de datos. BD contara. Cuenta el número de celdas no vacías de la base de datos. BD DES VEST. Calcula la desviación estándar a partir de una muestra de entradas seleccionadas en la base de datos. BD DES VEST B. Calcula la desviación estándar en función de la población total de las entradas seleccionadas de la base de datos. BD extraer. Extrae de la base de datos un único registro que cumple la función de criterios especificados. BD max devuelve el valor máximo de las entradas seleccionadas en la base de datos. BD min devuelve el valor mínimo de las entradas seleccionadas de la base de datos. BD producto multiplica los valores de un campo concreto de registros de la base de datos que cumplen los criterios específicos. BD promedio devuelve el promedio de las entradas seleccionadas en la base de datos. BD suma agrega los números de la columna de campo de los registros de la base de datos que cumplen los criterios. BD bar calcula la varianza a partir de una muestra de entradas seleccionadas de la base de datos. BD bar P calcula la varianza a partir de la población total de entradas seleccionadas de la base de datos. En el tema de funciones omitimos el apartado de funciones dedicadas a bases de datos, pero ahora vamos a explicar cada una de estas funciones ya que se aplican a tablas de datos. Estas funciones se utilizan cuando queremos realizar cálculos sobre alguna columna, pero añadiendo una condición de selección de las filas que entrarán en el cálculo, es decir, aplicando previamente un filtro. Por ejemplo, si tenemos una columna con el beneficio obtenido por nuestros automóviles y queremos saber cuánto ha sido el beneficio de los Ford, no podemos utilizar la función suma, porque sumaría todos los automóviles. En este caso lo podríamos conseguir con la función de base de datos BD suma. Incluye la condición de filtrado automóvil Ford. Para explicar las funciones de base de datos que nos ofrece Excel utilizaremos la hoja. Tal vez uno de los motivos de la pérdida de popularidad de estas funciones sea la alternativa de usar tablas dinámicas, pivot tables, y fórmulas matriciales como array fórmulas. Sin embargo, en la mayoría de los casos, las funciones base de datos son preferibles a las fórmulas matriciales. Las funciones matriciales son muy poderosas, pero tienen un gran inconveniente: producen problemas de recálculo. El uso intensivo de fórmulas matriciales hace que los archivos tarden en recalcularse. En este terreno, las funciones base de datos son la mejor alternativa. La función base de datos comienzan todas con BD y tienen una sintaxis en común. Función BD, base de datos, campo y criterios. El argumento base de datos es la tabla lista que contiene los datos. Campo es la columna sobre cuyos datos queremos realizar el cálculo y criterios es el rango que contiene los criterios para filtrar la base de datos. Función BD contar. Cuenta las celdas que contienen números en el campo. Columna de registros de la base de datos que cumplen con las condiciones especificadas. Su sintaxis es BD contar y entre paréntesis base de datos, nombre de campo y criterios. Base de datos es el rango de celdas que componen la base de datos o lista donde se quiere contar. Nombre de campo indica el nombre del campo que contiene los valores a contar. Y criterios es el rango de celdas que contiene la condición que deben cumplir los registros que entran en el recuento. Función BD contara. Explicación: cuenta el número de celdas que no están en blanco en el campo de los registros de la base de datos que cumplen las condiciones específicas. Su sintaxis es BD contara y entre paréntesis base de datos, nombre de campo, criterios. Base de datos es el rango de celdas que componen la base de datos o lista. Nombre de campo indica el nombre del campo que se utiliza en la función. Criterios es el rango de celdas que contienen la condición que deben cumplir los registros que entran en el cálculo. Función BD max. Devuelve el número máximo en el campo o columna de registros de la base de datos que coincide con las condiciones especificadas. Su sintaxis: BD max, y ahí colocamos la base de datos, el nombre del campo y los criterios. Función BD min.
devuelve el número menor en el campo columna de registros de la base de datos, que coincide con las condiciones especificadas. Su sintaxis, bdmin, entre paréntesis, base de datos, nombre de campo y sus criterios. Función bdproducto. Multiplica los valores del campo columna de registros de la base de datos que coinciden con las condiciones específicas. Su sintaxis, bdproducto, entre paréntesis, su base de datos, el nombre del campo y los criterios. Función bdpromedio. Su sintaxis, bdpromedio, base de datos, nombre de campo y criterios. Función bdsuma. Suma los números en el campo de los registros que coinciden con las condiciones específicas. Su sintaxis, bdsuma, base de datos, nombre de campo y sus criterios. Función bdextraer. Extrae de una base de datos un único registro que coincide con las condiciones específicas. Sintaxis, bdextraer, entre paréntesis, base de datos, coma, nombre de campo, coma, criterios. Función bdvar. Su sintaxis es bdvar, entre paréntesis, base de datos, coma, nombre de campo, coma, criterios. Calcula la varianza basándose en una muestra de los valores contenidos en una determinada columna. Función bdvar p. Su sintaxis, bdvar p, es, entre paréntesis, base de datos, nombre de campo y criterios. Calcula la varianza basándose en todos los valores contenidos en una determinada columna. Función bddesves. Su sintaxis, bddesves, entre paréntesis, base de datos, coma, nombre campo, coma, criterios. Calcula la desviación estándar basándose en una muestra de los valores contenidos en una determinada columna, considerando únicamente las filas que cumplan una determinada condición. Por ejemplo es bddesves y entre paréntesis podemos colocar, de ejemplo, la celda A5, dos puntos celda F14, coma, entre comillas dobles, beneficio, coma, A1, dos puntos A3. Como resultado obtendremos 8,10. En caso hayamos puesto números similares. Función bddesves p. Esta función, su sintaxis, entre paréntesis, base de datos, coma, nombre de campo, coma, criterios.